Sono Fragola 86. Uè, sono Banana 33. Con l'elettricità farò volare gli aeroplani. Sì, ma allacciati bene la cintura. Lumos Maxima! An espresso. What else? Mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist you? Bomba! And I will always love you. Fanno niente, sciocchezze da adolescenti. No, è che io sono la madre e a me naturalmente non racconta mai nulla. E ti credo una zoccola. No, dico, a volte è meglio non sapere. And the Oscar goes to... Stupido è chi lo stupido fa, signora Blue. Donne, è arrivato l'arrotino. Ah. Mi dispiace. Ma io so io. E voi non siete un cazzo. Me chiamo Ner Cipolla perché se ve pio ve faccio piagne! Il mio tesoro! Fratelli e sorelle, buonasera. Il coccodrillo come fa? Non c'è nessuno che lo sa. Ti ricordi che buscio di culo che t'ho fatto? Buongiorno, madre. Buongiorno. Buongiorno. Io mi sono messa in gioco. Io ti amo. Scossa? Va bene. Marty! Devi tornare indietro con me. Dove? Indietro nel futuro. Era una casa molto carina, senza soffitto, senza cucina. Chiamate i pompieri! Che te la vinde il culo! E comme adesso vengo e ti sfascio le corna! Sono sempre sogni a dare forma al mondo. Si può fare! C'è un motivo per cui il mio caffè non è arrivato? È morta per caso? Mi basta! Basta! Non ce la faccio più! Non ti sopporto più! Mi c'è scassato! Er tranquillante nostro è solo er vino, zumpa qua. Oddio, fermi tutti! Mi cade una spallina! Ma che, oh! Ma vuoi mette l'aria inquinata e sossa de Los Angeles co sto venticello de Frosinone? Sai che te dico? M'hai rotto la fotera del cazzo! Te saluto! Figlio di puttana! Buongiorno, reverendo! Se davo 30.000 lire al mio falegname, quello me la faceva meglio. C'ha manco le unghie, quello.